Peregrinu husi Oekusi hamutuk 800, to'o iha sira-nia fatin alojamentu ne'ebé lokaliza iha Pelican Paradise, hafoin hala'o viajen ho ró Berlin Ramelau mai Dili. Peregrinu 800 husi Oekusi ne'e, sira mai ho ró Berlin Ramelau tuir faze, iha faze dahuluk 400, faze daruak 400 mós, no sira to'o mai iha Portu Dili, tuku 4 madrugada, iha loron 4 no loron 5, fulan Setembru tinan ne'e. Hafoin to'o iha Portu Dili, ekipa komisaun organizadora ba Amu Papa nian, foti peregrinu sira-ne'e, hodi desloka kedas ba sira-nia fatin iha área Pelican Paradise Dili. Peregrinu sira-ne'e mai Dili hodi partisipa iha misa pontifikál Tasi Tolu, ne'ebé sei prezide direta husi Amu Papa Francisco, ne'ebé sei realiza iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Portantu, totál peregrinu husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu RAEOA, hamutuk 2386, no peregrinu sira-ne'e mai tuir faze por faze, ho ró Berlin Ramelau. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.